بسم الله الرحمن الرحيم. Хьалхара хаттар вай лараме йиша до. Цо боху, шен майрачо етта шена, сийсаз йо, сардамаш дуьхку, сий доцург дуьйцу шена. Ткъа ша хӀумма а ца до. Деккъа АллахӀ ву суна кхачаме, ма дика дола дийриг ву-кх и, алар бен. ХӀун де те ша? Дала ша чӀагӀъян тарло дешнаш, хьехам хаза лаьа цунна. И хӀусамда, и майра, хӀинца соьга ладугӀучарна юкъахь хуьлийла лаара суна. Цу сайн вешина АллахӀ дагавоуьйтур вара ас, беркате сийлахь ву и. АллахӀ дагавоуьйтур вара ас цунна, сийлахь веза ву и. Иштта пайхамар а дагавоуьйтур вара ас цунна, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Сан лараме ваша, хьуна хаийла, хьан хӀусамнана хьан йийсархо юйла. Хаалахь, нагахь санна ахь цунна зулам дахь, еттахь, лазъяхь, сийсазъяхь, сий доцург дийцахь, и дан хьакъ доцуш, цуьнгара даьлла доккха хӀума а доцуш, хьуна хаалахь, АллахӀана элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цуьнан агӀо а лаьцна, хьан довхо хилла дӀахӀуттуш вуйла. ТӀелацалур дуй те хьоьга пайхамара кховдийна дов? АллахӀан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла: «Бакъдолуш, шина гӀийлачу адаман дайина хьакъ ас холчудоккхур ду шуна, бобернигий, зудчуннигий. Бакъдолуш, шина гӀийлачу адаман дайина хьакъ ас холчудоккхур ду шуна, бобернигий, зудчуннигий». Холчудоккхур ду шуна бохург, вуьшта аьлча, ас тӀех сов юьхьӀаьржа а хӀиттор ду шу, доккха деза кхаъ а дожор ду шуна тӀе бохург ду. Боберан зулам дина волчунний, зудчун зулам дина волчунний. И бусалба зуда, хьан хӀусамнана йолуш йолу, хьуна дина аманат ду хьуна. Цу аманатах лаьцна къематдийнахь АллахӀана хьалха жоп доьхур ду хьоьга. Цундела АллахӀах кхера веза хьо цуьнан хьокъехь. Цунна даар латто деза хьан. Цунна ян еза харжар тӀехь ду хьуна, цунна тӀедухар латтор тӀехь ду хьуна, цуьнан ларам бан беза ахь. Цул совнах цуьнан бечу ларамехь соввала а веза хьо. АллахӀан элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла: «АллахӀах кхерийла шу зударшца юкъаметтиг лелорехь. Бакъдолуш АллахӀера аманатца бигина аша уьш шайна. Церан эхье меттигаш хьанал йина аша шайна АллахӀан дашца». АллахӀан элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, кхин а аьлла: «Зударшца шаьш дика хир ду алий, сан весет тӀелаца шайна. Иза АллахӀан элчано хьуна деш омра ду хьуна. Зударшца шаьш дика хир ду алий, сан весет тӀелаца шайна. Сийлахь везачу АллахӀах кхоьруш волчу бусалба къонахчунна мегаш дац, шен хӀусамненца харцо а лелийна, билггал ша цуьнца харцо лелийний хаа а хууш, цхьа буьйса ялийта а. АллахӀах кхера а кхоьруш, беркате сийлахь ву и, цунах оза а луш волчу стагана мегаш дац, цхьа буьйса ялийта а, шен сино хьехарца, билггал ша хууш велахь, шен хӀусамнанна ша зулам деш вуйла, шен зудчуьнца ша харцо лелош вуйла». Бакъдолуш, элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, тӀех чӀогӀа юьхьӀаьржо а, доккха а хьарчор ду хьох. Цу къематдийнахь хьан довхо хир ву хьуна и, цу гӀийла миска зудчун агӀо а лаьцна. Цу хьокъехь долу тешаллаш дуккха а ду хьуна. Цу хӀуманна делилаш дуккха а ду хьуна. АллахӀах кхерийла цӀийнан да шен хӀусамненца лелочу юкъаметтигехь. Иштта нисса бостонехь зудчуьнга а боху ас. АллахӀах кхерийла хьо хьайн цӀийнан деца юкъаметтиг лелочу хенахь. ХӀусамнанна тардала а ма мега, ша бакъ ю аьлла. Дела реза волу дуьхьало боху ас и. Зудчунна хетадала а ма мега, ша ю аьлла бакъонан да. Сурт хӀоттадала а там бу цунна, шен майра ву и харц верг аьлла. Ма-дарра аьлча-м, и ша хила а ма мега шен майрачунна зулам дийриг. Ӏаламийн Эла волчу АллахӀах кхоьруш йолчу бусалба зудчуьнга дехар до ас, шен цӀийнан ден хьокъехь АллахӀах кхоьрийла и аьлла. Иштта цунна а хаа деза, шега барт хоттур буйла и бахьанехь. Цундела АллахӀах кхоьрийла и, цуьнан бераш лелорехь. Цуьнан сий а, даьхний а, ларам а, бераш а лардойла цо. Шен цӀийнан ден хӀусаме цхьа а чу а ма вуьтийла цо, цуьнгара пурба даьккхиний бен. Цуьнан хӀусамера ара а ма йолийла и, цуьнгара пурба даьккхиний бен. Цул совнаха, яллане а шен хӀусаман неӀ яьлла мегаш дац цунна, гергара воцчунна цхьанне а, шен цӀийнан да юххехь волуш бен, я юххехь гергара цхьаъ волуш бен. Коьртаниг майрачунний, зудчунний юкъахь йолу юкъаметтиг безамний, къинхетамний тӀейоьхна хила езаш ю. Нагахь санна марззудчун дахарна юкъара безамий, къинхетамий дӀабалахь, чохь са доцу докъах тера хуьлу и тӀаккха. Нагахь санна и дакъа дӀа ца доллахь, цунах схьайолу яхкел боьха хьожа яржа-кх. Нагахь санна и дӀа ца доллахь, цунах йолу яхкел боьха хьожа яржа. Цундела цӀийнан да АллахӀах кхоьруш хила веза. Аса хьалха сайна а, юха муьлхха а кхечу цӀийнан дена хьехар до, АллахӀ тӀехьоьжуш хилар дагадаийтар, хӀусамненца юкъаметтиг лелочу хенахь а. Иштта сий-ларам болу зударшна а до аса хьехар. Лаьттан а, стигаллин а Эла волчу АллахӀах кхоьрийла шу, шайн цӀийнан дайн хьокъехь аьлла. Бусалба зудчунна хаийла, шен цӀийнан ден муьтӀахь хилар Далла муьтӀахь хилар дуйла, беркате сийлахь ву и. Цо цуьнга АллахӀан, сийлахь веза ву и, Ӏеса хила мел ца боху. АллахӀера салам-маршалла хилар ву, аьлла: зудчо шен парз пхи ламаз а дахь, мархийн бутт а кхабахь, шен эхье меттиг лар а ехь, шен майрачун муьтӀахь а хилахь, цуьнга эр ду: хьайна луучу ялсаманин неӀархула чу гӀо хьо аьлла. АллахӀе доьху ас, цӀена сийлахь ву и, берриг а майрой нийсонна тӀе хаза юхаберзор а, вайн дегнаш безамах а, къинхетамах а Цо дӀадузар а.